Magno Daniel Cáceres Miguel, de la comunidad Yvapyrenda, parcialidad de etnia guaraní. Tengo 28 años. Arete guasu significa jevy'a, la alegría de nuestro pueblo allá, ahora que estamos en nuestra fiesta. Y cada año como che aime parte de la cultura, soy flautista, o sea que ndaha'éi péante che ajapo, sino ajapo aguero entre máscara de antiguo, por ejemplo ko'ág̃a ajapo hína kóva ore abuelorã, entre turu, aguero pepo. Yo me llamo Aide Alexandra Castillo, soy de Barrio Guaraní Yvapyrenda. También me dedico a la fotografía. Quisiera también llegar alguna vez a hacer algún cine o algo así, ¿por qué no? Y esta es una cultura de nuestro barrio, de nosotros los indígenas, que cada año se hace. Arete guasu, como se le dice. Che rére Crescencio Cáceres, ha'éko che guarani, ñande arete guasu oime ko kua Atiku, ñande ñamboypy jokua oasa rire jokua año nuevo he'i karaiñépe, no. Jokua ko Atiku ha'e peteĩ mbariaray ipuereva'erã ñande angu'aray reta, angu'a guasu, temimby'ija reta, jokua ome mbariaray mimau, no. Me llamo Gina Benítez Pintos, tengo 27 años de edad, vivo aquí en la comunidad guaraní Yvapyrenda. Nací, crecí y me malcrié aquí en la ciudad de Filadelfia, nuestro departamento de Boquerón. Soy madre, soy estudiante, soy emprendedora y sobre todo lo que me gusta también, aparte de un hobby, es también mi profesión en el área de la comunicación. Aprende primero flauta, upéi yo añeinteresa jey la agueróre, ha upéi ja ajapóma la aguero. Ambopu va'ekue durante che abuelo oikove, oiko peve. Ko'ág̃a más o menos la ambopu porque he'i va'ekue che la che abuelo que ág̃a opárõ ha'e diferente la carnaval. Ya no va a ser más lo mismo. A pesar de todo, ko'ág̃a jegueraha ojehecha aja, pero ya no es más lo mismo. Ha'ekuéra ndaipóri, heta oĩ pariente que ya ohopáma, entre otro, otro pariente. Por ejemplo, kua romomba'e aja iñetore, heta oĩ mitã'i ko'ág̃a ahí omaña, ohecha, osignifica mba'épa he'ise upéva. Kua por ejemplo representa la che, che, che abuelo, kua che amigo, porque ha'e ombovy'a. Kua turu héra, kua ohenói la aguero, la llegada de los agueros. Son antiguos, anteriormente he'i ku che abuelo oñehendu mombyry. Arete guasu ko karambue araka'ete ndaje kua ojerure kua Aguara Tũpa. Aguara Tũpa ko ha'e peteĩ ipajekáviva. Ha'eko araka'e imiãri Tũpa ndive. Ha'e reta ko yma ipajekávi, osingarro, omotimbo, oñe Tũpa ndive, no. Ojerure chupe, pe Tũpa michĩ eme'ẽño kua ore, eja torovy'aparaete. Oĩtama jokópe aguero, oĩtama jokópe jokua temimby'íja, angua guasu'íja, angua ra'yreta omba'embopúva. Ha opaitereve jokópe ja jagua jagua, kuchi kuchi, toro toro, oparevéma jokópe ñanemiãri. Ha'éramo ojure chupe tres día peteĩ ovy'arã ombohasa va'erã kua ja'e chupe añae ko agradecimiento a Tupãme no. Ha'éma he'i chupe erei topyta pe kua ha'éko pe peipota pevy'a va'erã. Para todos, siempre como normal, representa el espíritu, ¿verdad? Ellos vienen con nosotros a disfrutar, a bailar y alegrarle a la gente también. Y a todo, en ese sentido, hijo, entre hasta el alma, hasta el corazón luego se siente esto, hasta ñanemohasẽvo, ha muchas veces alguna persona no entendéi ha omoĩmbareíntema. Y kóva por ejemplo tipo ja'e chupe aña jegueru cementerio-gui ha upéi ojegueraha jey chupekuéra ha siempre martes ojeguerahapa chupekuéra opyta hag̃ua hekuéra odescansa ahí. Ore por ejemplo siemprente oĩ rorahápe alguno onohẽ ka'aguy, ka'aguy anteriormente oñenohẽ va'ekue ha upéi ko'ág̃a por ejemplo nde opa ka'aguy ápe ha ronohẽ cementerio-gui. Ha como siempre aguero representa el espíritu, sí, la omanóva ore abuelo-kuéra, ore amigo, todo así familia, ou ha'ekuéra orendie pe arepýpe. Ohecha ambojerokýta, rojerokýta ore ha ambojepaseáta chupe ohecha hag̃ua la gente-pe mba'etekópa oĩ. Aipota la gente ha'e oipota ojeroky porã, ohasa porã ha como todos los años ha'e oipota ovy'a la gente. Upéva la ha'e ijobjetivo siempre ovy'arã la gente. Ndoipotái ha'e la problema, ha'e siempre ombovy'ase la gente. Ha'e problema la ndogustái chupe. Ñande guarani ko garama opa garamba ndipo kia ou ñane determina ñande ñe'ẽpe, ñande yvýpe, ñande rekópe, opareve jareko tie, jareko tiko, hekuáiño ko jareko paete, mba'e mba'e guarani, hekuáiño ñande myrãta ko jaipurúta tenonde java'erã ñande jaipota jave mba'e jahecháka oiméta ko. Ajerure peẽ tetãrã retã opaite rekua aguyje, aguyje. Jahejaiño ñande reko, ñande ñamaẽta ko ñande rekóre, ñande reko ko ha'e mba'e porã, iporã ko ñande ñane mba'éva. Aguyje mba'e karai reta imba'eño ñamomorã, no jokua mba'ete ñande ñamomorãva, ñane mba'éva, ñane mba'éva ko tata jajeroviáta, ña ña ojuangata kuchi kuchi. Ha'éko ha'e kuchi ko osignifica jokua araka'ete ou jokua españoleta kuchi ko ipuerco he'i ha'éramo ha'e reta ou oipota oipe'a ñane identidad cultural ha'éma kuchi oñemongy'avi oñemongy'a ñane kuña michĩ retare oviola jokua omomemby jokua ojuanga hese ha'éramo kuchi ha'éko español karaikuérape orrepresenta. Ha'éramo ñambohugua, ñambojoanga, ha'éramo oikyty kuña ojokuarai kuarai oikyty, no? Porque ha'e reta oike ñande pytépe omongy'a ha'e reta icultura avei, no?